Ja Karp oli täna kell 14.00 Tallinna sadamas. Ja 14.00 saabus meile siis täiendust Ameerikast ja Mike Myers, kellest siis loodame, et saab see oodatud jõud korvial. Mängi, keda me juba soovisime saada, tegi põhimõtteliselt võib öelda vahepealse Soomes ja korjasin ta nüüd siis sadamast peale ja jõudsime Raplasse. Tegu nüüd on number 4 või number 5 positsiooni mängijaga? No, tegelikult ütleme niimoodi, et ta on siis ka selline mänge nagu meie teine nii-öelda suur Will Artino, et kes siis peaks, nad peaks siis kahe peale neid positsioone seal omavahel jagama. Milline on plaan, et kas mees on katseajaga pigemalt, kuidas on plaanid? Jah, et esialgu küll tõenäoliselt on võimalik 2,5 nädalat tal meiega siis trenni teha ja näha, kuidas ta siis meie punti sobib. Kuidas esmamõli oli meil Eestimaale jõudes ja Raplasse jõudes? Et millised mõtted olid? No, ma seda kogemust ei ole küll nii palju, aga ma ei lase ennast sellest esmamuljest nüüd väga petta ei ühte ega teispidi. Et esimene mulje tekib ikkagi alles spordisaalis.